Jaifang kaya Nairesu Jaina faudra Akchangni Langla amagi Kisina Senghagadi Seiji ngonda saknabai tanja pibirapasi inau Devchand made inau Pathou ani jina sumaina akhoi Manipurgi irang sida base toba tangtu leitadraba akhoi nomagi sara tanjaramba nupa amaki punsida kramaina makut khulai paikhlaki habgi wari je ngonda harakpa matamda ngonda tutungi bai tare yamna sahanjaningin harakpato aigi yamna habogi bai tare aduna sengna inau Devchand ju ai je film shooting je kawe adi emotion je kamaina phangadagi kamai sakadagi habji ki mong khangna bai tare adu satlaga yengurokanda ngasagi larimi be phibam adi film ji hero ori hero jina ngasagi nom gi sara talamba adi phangaktabadagi mai masa thangna bohonna bodo warakpa plus koigi makut khulai par kan le bakan na biate thola pasuma mayam se urum matamda ngasagi inau Robindro hujiki mayam phal koksai dagi maga tawrakan isai je mana sur panbire adu kanda isai saknabai tanja je ngona pibire adu kamai to ge hamatamda isai je sakpasida emotion na hen ban gitana isai je sakpangam dadana pothara ga numini ni sanga sakhibi isai oi si je sengna ai ju ta sengna isai sakhibi matamda hik law kopi ma tangam yawa mi isai je aduna aduki mating nusiba isai oi ki mayam na su film jila kanda yenghanjaning hatare ta sengna imale bag nusibagi arudagi di macoi taro mayam sida anuba sa mapiba aduk ma film amane no sumba title track masak phangse ba masima ai la khabane ai haisa